Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namaḥ Sidham. Rahajeng semeng alit-alit. Punapi gatra alit-alit ring rahinané mangkin? Dumugi alit-alit sareng keluarga makasami kénak rahayu nggih. Rahinané mangkin kacunduk malih sareng Ibu Guru ring peplajahan basa Bali. Peplajahan basa Bali ring rahinané mangkin ngenénin indik téma kaping kalih nggih, inggih punika kegemaranku. Sadurung nglantur, Ibu Guru jagi pacang ngajak alit-alit magending dumun, gendingan Juru Pencar. Sarengin nggih. Juru pencar, juru pencar, mai jalan mencar nuju bé, bé gedé gedé, bé gedé gedé, di soané ajak liu. Bé gedé gedé, bé gedé gedé, di soané ajak liu. Gumunin malih nggih. Juru pencar, juru pencar, mai jalan mencar nuju bé, bé gedé gedé, bé gedé gedé, di soané ajak liu. Bé gedé gedé, bé gedé gedé, di soané ajak liu. Suksma alit-alit. Inggih, sané mangkin Ibu Guru jagi pacang nyelasang indik téma kaping kalih, inggih punika kegemaranku. Baik, anak-anak, sekarang Ibu Guru akan menjelaskan tentang tema 2, yakni kegemaranku. Uratiang nggih. Perhatikan ya. Alit-alit, kegemaran punika pateh tekén hobi utawi dedemenan atau hal yang senang dilakukan. Mangkin alit-alit cingakin gambar nggih. Sekarang anak-anak perhatikan gambar ya. Niki demen magending. Ini gemar bernyanyi. Niki demen membaca buku. Nggih. Ini gemar membaca buku. Niki demen melayangan. Ini gemar bermain layang-layang. Niki demen miara entik-entikan. Nggih. Ini gemar memelihara tanaman atau gemar berkebun ya, anak-anak. Niki demen ngigel. Nggih, itu artinya, ini gemar menari. Niki demen memancing. Ini gemar memancing, ya, anak-anak. Lanjut. Niki demen maplalian bal. Ini gemar bermain bola. Niki demen olahraga. Nggih, ini gemar berolahraga, ya. Nah, masih banyak lagi anak-anak, ya. Alit-alit, mangkin ambil buku LKS Basa Bali, nggih. Buka kaca 13. Nggih, mangkin anak-anak, silakan ambil buku LKS Basa Bali. Buka halaman 13. Niki nggih alit-alit nggih. Main bal. Adan tiangé Komang Putra. Tiang jani kelas 1. Di sekolah tiang maan pelajahan olahraga. Ento mula dedemenan tiang. Tiang main bal di lapangan. Tiang demen main bal ajak timpal tiangé. Main bal patut nganggo sepatu. Bapan tiangé meliang sepatu lan bola. Ulian tiang maan juara 1. Nggih, alit-alit, nika wacanané majudul bermain bola. Nggih, main bal nika artinya bermain bola. Nah, dalam wacana, jika Ibu Guru terjemahkan, adan tiangé Komang Putra, itu artinya nama saya Komang Putra. Saya sekarang kelas 1. Di sekolah, saya mendapat pelajaran olahraga. Itu adalah kegemaran saya. Saya bermain bola di lapangan. Saya gemar bermain bola bersama teman-teman. Bermain bola sebaiknya memakai sepatu. Ayah saya membelikan sepatu dan bola karena saya mendapatkan juara 1. Nggih, alit-alit, nika terjemahané nggih. Sané mangkin lanturang nyautin petakon betén ené. Niki nggih. Sautin petakoné betén ené. Nomor 1, suba kelas kuda Komang Putra? Nah, sekarang sudah kelas berapa ya Komang Putra? Nggih, kelas 1. Tulis nggih. Nomor 2, apa dedemenan Komang Putra? Nggih, pelajahan olahraga. Nggih. Apa kegemaran Komang Putra? Ya, Komang Putra itu gemar pelajaran olahraga. Alit-alit tulis pelajahan olahraga. Nomor 3, nyén ané meliang Komang Putra sepatu lan bola? Siapa yang membelikan Komang Putra sepatu dan bola? Ya, ayahnya ya. Ditulis bapané. Nggih. Nomor 4, ajak nyén Komang Putra main bal? Nah, dengan siapa ya Komang Putra bermain bola? Nggih, timpal-timpalné. Nggih, teman-temannya ya. Alit-alit tulis timpal-timpalné. Nomor 5, dija Komang Putra main bal? Di mana ya Komang Putra bermain bola? Nggih, di lapangan. Nggih, tulis nggih, di lapangan. Nggih, sampun alit-alit. Mangkin lanturan ke kaca 14. Nggih, sekarang lanjutkan ke halaman 14. Niki nggih. Tegarang isinin garis adan dedemenan nganutin gambar. Ya, sekarang anak-anak tarik garis ya. Nama kegemaran sesuai gambar. Nggih, wacén dumun. Kita baca dulu ya, yang ada dalam kotak. Magending. Nah, magending nika artinya bernyanyi. Lanjut, magambel. Magambel nika artinya nabuh, nggih. Sepak bola, ya. Itu artinya bermain bola, ya. Ngigel. Nah, ngigel nika artinya menari. Magala-gala nika artinya bermain gobak sodor. Niki yang terakhir, untalan tali. Nah, nika artinya bermain tali, nggih. Nggih, mangkin cingakin supaya sesuai dengan gambar, ya. Magending. Nah, gambar magending, tarik garis nggih. Nggih, niki nggih, magending. Lanturang malih magambel. Nggih, gambar anak magambel niki nggih, nabuh. Sepak bola. Nah, bermain sepak bola. Niki nggih. Lanturang ngigel. Nah, gambar menari. Tarik garis. Megala-gala. Ya, niki nggih. Gambar bermain gobak sodor. Untalan tali. Nggih, nika bermain tali. Nggih, alit-alit. Sampun nggih? Nggih. Nggih, alit-alit, mangkin lanturang melajah nulis ring buku kotak. Nggih. Mangkin dina Wraspati ya. Sekarang hari Kamis ya. Wraspati. Nggih, Wraspati nggih. Tanggal 2 mangkin. Bulan September nggih, bulan 9 nggih. Tahun 2021. Nggih. Mangkin tulis nomor 1. Tiang, tiang demen. Nah, itu artinya saya gemar. Nah, gemar apa anak-anak? Nah, tulis sendiri ya kegemaran anak-anak ya. Nah, nomor 2. Nah, nomor 2 nganggen nama bebas. Nggih, nganggen adan bebas. Ya, anak-anak. Anak-anak bisa tulis mbok utawi beli, bapa, nggih, utawi nama teman-teman boleh diisi. Ini ya salah satu ya, bebas ya anak-anak ya. Nah, baru tulis demen. Demen. Nah, demen napi, nggih. Nah, misalnya mbok demen memaca, dados nggih. Nah, mangkin nomor 3, duang kotak tuun nggih. Nomor 3 titik-titik demen. Nggih. Kalau namanya misalnya panjang, anak-anak boleh geser ya. Boleh geser tulisan demennya ya. Nah, misalnya di sini demen, ya. Demen napi? Misalnya Adi ini demen main boneka, dados nggih. Nah, nomor 4 mangkin. Namanya bebas juga ya. Kalau namanya pendek misalnya Ayu, tuh. Terus tulis Ayu demen. Nah, tulis demen. Demen napi? Nah, namanya bebas, kegemarannya juga bebas ya, anak-anak tulis ya. Nah, nomor 5. Nah, juga pakai nama ya, bebas ya. Demen. Nah, kegemarannya apa juga ya, anak-anak? Nah, berarti anak-anak di Ibu Guru minta membuat kalimat ya sebanyak lima dengan kata demen ya. Membuat kalimat dengan kata kegemaran ya. Dalam bahasa Balinya demen nggih. Namanya bebas, kemudian kegemarannya juga bebas ya anak-anak. Nggih. Inggih alit-alit, amunika dumun pepelajahan basa Bali ring rahinane mangkin. Tunas Ibu Guru majeng ring alit-alit mangda setata nyaga kesehatan nggih. Setata eling ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa tur setata satinut teken ibu lan aji nggih, utawi ibu dan ayah. Sane mangkin sineb Ibu Guru antuk parama santi. Om Santi.